Благослови, Господи, нашу сегодняшнюю встречу. Дорогие Господи, отцы, братья и сестры, уважаемые. Õnnista Jumal meie kohtumist. Kallid kirikuisad, õed vennad, kallid kolleegid. Peab ütlema, et ma olen esimest korda siin saalis. Isegi eile ma ei tulnud siia, sest hirmus oli. Ja suhtlemine eilsete ja tänaste ettekandjatega, minu nendega suhtlemine toimus seal eesruumis. Ma muidugi ei avalda kiitust, vaid tänulikust nende töö suhtes. Kui ma ütlen, et see oli kõik suurepärane, see kõik väljendus meie suhtluses ja materjalis, mida me kuulsime eile ja täna ja mida me kuuleme kogu meie konverentsi vältel veelgi. Samas ma pean vajalikuks ära märkida ürituse korralda, et töö ja kõikid nende töö, kes osalesid meie eelmistes kohtumistes, eelmistes konverentsides ja kõik need inimesed saavad aru, et meie koostöö on märgatavalt suurenenud ja mitte ainult sisuliselt programmi poole pealt, mitte ainult kutsutud spetsialistide taseme poole pealt ja nende tööde mastaapsuse poole pealt, vaid ka selle poolest, et meie tänase konverentsi teemaks on töö lastega. Selles ongi meie suhtlemise erinevus täna võrreldes sellega, mis oli enne. Enne me rääkisime kogu aeg lastest ja üritasime mitte unustada, et me räägime just lastest. Aga täna me ka töötame lastega, meil on nendega koostöö. Ja see, kuidas me töötasime nendega eelneval hommikul ja kuidas me suhtleme nendega edaspidi. Kõik see peegeldub meie töö viljades ja mitte ainult täna. Me kõik meie külalised, esinejad, kuulajad, naeratage. Me oleme kuuletumises. On väga hea meel olla kuuletumises ja rääkida lootusest. Ja väga meeldiv on, et sa räägid ja sa tahad rääkida. Sa mitte ainult ei täida oma kohust, vaid see pakub ka naudingut. Eelmises lõigus konverentsi osas Sergei Sergejevich kui filosof rääkis lootusest. Ja me kuulsime erinevaid definitsioone, mõistete definitsioone filosoofia seisukohalt. Aga meie jaoks on oluline aru saada, mis on lootus ka lihtsamal tasemel. See muidugi ei tee väiksemaks neid filosoofilisi tõdesid, aga me lihtsalt vaatame teiselt poolt. Tihti peale igapäeva elus, tööelus, довольно сложная эмоция.
me võime endale meelde tuletada, et lootus on üpriski keeruline emotsioon. Mida võib määratleda kui seisundit, kui oodatud tulemuse ootamist. Kõik meie, kallid kolleegid, me tegeleme ühel või teisel määral haridusega ja harimisega. Ja oleks loogiline oletada, et me ootame oma tegevuselt teatud tulemusi, teatud vilju. Me ei tööta ju niisama, see ei ole meil eesmärk ise eneses. Meil on täiesti kindel punkt, kuhu on suunatud meie töö, see objekt. See on laps. Ja see ootus, me tahame seda ootust näha temas. Vabandust, ma eksisin. Me tahame seda lõpliku vilja näha just selles lapses. Aga mitte hästi kirjutatud kontseptsioonis, mingis plaanis, lapses. Inimene on oluline. Meie uurime inimest. Tema nimel me töötame. Ja me saame aru, et osaledes lapse elus ja pedagoogilises protsessis Johannese koolis me osaleme. Et töötades siin koolis me osaleme selle väikse inimese elus, kes siin õpib. Või siis paljude laste elus, kes käivad siin koolis. Me saame aru, et kui nad siit koolist lahkuvad, siis nad võtavad midagi kaasa. Ja tänu saadud oskustele on nad võimelised mitte lihtsalt kuidagi töötama, vaid üritavad ka leida oma armastuse, üles ehitada oma pered. Kui me läheme veel kõrgemale, siis nad üritavad mõtestatult üles leida Jumala oma elus. Mida me ootame hariduselt selles kontekstis? Mõned haritud inimesed võivad nimetada seda küsimust retooriliseks. Aga meie jaoks on väga oluline läbi rääkida selle küsimuse sisu. Milleks on meil seda haridust vaja? Kellele seda on vaja? Mida see endas kannab? Ja lõppude lõpuks, mille nimel me teeme oma elus pingutusi. Hiljuti ma olin sunnitud rääkima sellest, et pedagoog kui ta hindab kainelt oma töö kvaliteeti, peaks ta saama miljoneid rahaliselt. See ei ole mingi nali, nii see päriselt ongi. Ja kuidas mõista seda, et seda reaalsus ei toimu? Ja pigem isegi, kuidas seda omaks võtta? Et aastast aastasse, kümnendist kümnendisse, õpetaja
on ei saa jätkuvalt piisavalt tähelepanu ühiskonnalt ja peamine on praegu riik. Miks tema töö tundub alahinnatud? Kuidas me saame seda vastu võtta, seda omaks võtta? Vastuse sellele küsimusele võib anda religioosse elu osa mõtestamine ja täpsemalt iga töö mõtestamine. Õpetaja töö on ohver. Ja miks inimene muutub võimeliseks kandma seda ohvrit? Sellepärast, et selles tingimusteta ohvris saab ta Kristuse sarnaseks. See annabki meile jõudu. See on osadus. Mäletati, me rääkisime täna sellest. Sveto Saar rääkis. Ta rääkis eesliitest soo. Ja see õpetaja päästev tegevus annab iseenesest lootust, et meie ühine töö ei ole mõtetu, sest Kristuse ohver ei ole mõtetu, ei ole asjatu. Ja mõtiskledes selles kontekstis ja küsides iga kord, mida me ikkagi ootame hariduselt. Me läheneme järgmise iseloomuga vastuse poole. Haridus kõigega, mida see sisaldab endas, peaks õpilase lähendama motivatsioonide otsingule oma elus. Ta peab otsima seda kõrget motivatsiooni oma tegudele elus. Me anname kuulajale edasi teadmisi ja oskusi. Ja see on vaid üks hariduse eesmärk. See ei ole see üks kõige peamisem eesmärk. Meie pingutuste eesmärk, kui me ei räägi pedagoogika eesmärk on harmoonilise isiksuse vormimine, aga praegu me räägime haridusprotsessist. Nii siis haridusprotsessi eesmärk. Võib olla lapsele õpetamine, kuidas kasutada teadmisi ja oskusi. Selliselt, et tema elu oleks õnnelik ja õnnistatud. Ta peab õppima, kuidas õigesti kasutada neid teadmisi ja oskusi, mida ta sai õppeprotsessi käigus. Ja oleks loogiline oletada, et me ei hakka õpetama lapsele relatiivsusfilosoofia aluseid. Me ei hakka
relatiivsusteooriat temale, hea ja halva relatiivsusteooriat neile õpetama. Kui üks peab ühte heaks, teine peab seda halvaks ja siis juhtub oktoobri pööre. Aga meie jaoks on oluline õpetada last kasutama seda, mida ta koolis õpib. Ja seda peaks tegema ideaalse isiksuse seisukohalt, milliseks on Kristuse isiksus. Samas, nagu ka eelmisel aastal vist, või noh, see oli teises ruumis, aga ikkagi meie suhtluse käigus, ka teistes auditooriumites, ma üritan alati meelde tuletada meie professionaalsele üldsusele sellest, seda, et on väga oluline lugeda pühakirja ja osata lugeda pühakirja, eriti uut testamenti. Ja patristikat lugeda neid kui pedagoogika õpikuid. Ma palun teid, et te teeks seda. Kristus on täiuslik õpetaja. Tema sõnas on peidus kõikide inimese tegevusalade põhialused. Nagu humanitaarsfääris, aga see tegelikult toimib kõikides valdkondades. Erinevad erialad esindavad ja näevad selles kõiges erinevaid asju. Psühholoogid näevad ühte, õpetajad näevad teist. Psühholoogid näevad üks, aga tegelikult õpetajad näevad kõike. Ja ma rõhutan, et peab lugema apostlite tegusid. Seal on olulised tõed meie igapäeva elu jaoks. Jumala sõna juures olek, täpsemalt Jumala sõna sisu juures olek meie igapäevases töös, võib võimaldada meil edasi anda oskusi ja teadmisi täiesti uuel tasemel. Miks? Sellepärast, et sel juhul on meie sõna tugevdatud Kristuse sõnaga. Kuigi otseselt neid sõnu välja ei öelda, ja kui Kristuse sõna, tema isiksus, meie elu Kristuse keskus on kohal meie igapäevases suhtluses, siis ootamise seisund, oodatud tulemuse ootamise seisund, millest ma rääkisin, saab olema päris kindel. Ja kui nendele sõnadele lisada ka evangeeliumi lähenemine, siis meile meenub. Meile meenub, et iga hoone ehitatakse kindlale alusele. Mitte suurepärase õpetaja isiksusele. Mitte mõne pedagoogilise süsteemi täiuslikusele.
sest süsteemi üks peamised tunnused on selle piiratus. Vaid Kristuse isiksusele. Ma jagan teiega oma kogemust, mitte ainult pühapäevasel seminaril. Oleg ütleb sellest natuke hiljem. Vaid praegu. Ma hakkasin õpetamisega tegelema 20 aastat. Ja see oli julm tegu, sest mind nagu pandi seda tegema. Kui ma oleks alguses teadnud, et see juhtub 7 aastat pärast seda, kui ma tulin kloostrisse, siis ma ei oleks läinud kloostrisse. Aga see juhtus. Ja minu töö on vaimulik töö, haridusasutustest, mitte sellist, tavalistes riiklikes ja munitsipaalsetes haridusasutustes, mitte vaimulikes. Nii et ma levitasin seda sõna maises keskkonnas. Ma sundisin ennast tõlkima evangeeliumi pedagoogika keelde. Ma ei lugenud enam patristikat. Ma lugesin tol hetkel ainult psühholoogia ja pedagoogika õpikuid. Lugesin kõike, mis räägib inimese isiksuse vormimisest. Keegi võib olla... Keegi võib olla hakkab naerma, aga minu... Ma tegutsen ka rasedate konsultatsioonis. Praegu tuleks see muidugi natuke vähem. Ma sundisin ennast tõlkima evangeeliumi sisu, pedagoogika keelde ja teate, mul õnnestus see. Ja isegi mitte see tõlge õnnestus, vaid see sõna hakkas toimima. Samad sõnad leidsid uue sügavuse. Ja uue tegevuspotentsiaali, toimiva potentsiaali. Ja ma olin väga imestunud, sest väga oluliselt muutus teiste õpetajate suhtumine minusse ja mis on veel olulisem ka õpilaste suhtumine minusse. See toimis, aga ma sundisin end. See ei olnud lihtne. Aga see oli väga huvitav. Aga see on siiani minu jaoks huvitav. See on suurepärane. See tõstab ka pedagoogi enda isiksuse taset. Ma tahaksin tänada oma eelkäijaid, kes rääkisid oma kõnedes erinevatest näidetest, Meie tänased kõned on erinevad eelmistest aastatest. Nüüd on need näited palju paremini sisse integreeritud nendesse kõnedesse. Nüüd ma jõuan oma ettekande lõppu ja ma tahaksin teile rääkida sellest, mis oli just hiljuti, veebruari kuus. Petseri kloostri pedagoogika konverentsil. See kord toimus see 20. Korda. Klooster on korraldaja, mina olen kuraator ja moderaator. Vormiliselt oli seal üks väga hea ettekanne. Inimene 20 aastat oli õpetanud. Õpetas õigeusu aluseid ja mina kommenteerisin seda
ettekannet ja see tekitas väga palju vastukaja ja vastukaja kestab siiani ja ma arvan, et see kestab ka edaspidi. Kohe ma räägin, mis juhtus. See talv jaanuari ja veebruari piiril üks vanema jagas oma perekonna lugu. Ma tunnen teda ammu. See on suhteliselt noor vanaema. Ta on meie vanune. Tema lapselaps on 4-aastane. Ta tuli lasteaeda lapselast koju viima. Ja ta räägib mulle seda sellepärast, et minu tegevus algas just lasteaedades. 3 lasteaeda, kujutage ette, see on täiesti uskumatu. Nii et ta tuli lasteaeda ja temale vastu tuli poiss ja ütles, teate, Daša andis mulle täna peksa. Lõi mind. Noh, mis siis on? Lõi. Igasuguseid asju juhtub. Ja kui nad läksid koju, vanaema ja Daša, siis vanaema ütles, Daša. Ja ma räägin olevikus. Daša, jumalaema oli kurb, kurvastas, kui ta nägi sind sellisena. Tüdruk vastab. Vanaema ta ei käinud ju lasteaias. Teda seal ei olnud. See ei ole naljakas. Kujutage ette. Страшно подумать, страшно себя сравнить. Milline on selle lapse religioosne seisund? Ta on 4-aastane. On ju hirmus mõelda selle peale. Hirmus on ennast võrrelda. Vanema, ta ei käinud ju lasteaias. Ta ju ei tea, ta ei tea elu. Jumala ema ei tea elu, ta ei käinud lasteaias. Veebruari lõpus. Ma läksin kuuletumisele keskusesse, kus ma olen valvel iga päev ja meil on selle individuaalvestlused ja ma jälgin kogu aeg praktiselt ühte ja sama marsruuti. Mu teekond on sama ja see oli gümnaasiumi lähedal ja selle kooli direktor oligi selle suurepärase ettekande autor. Ma olen seal gümnaasiumi lähedal ja ma näen gruppi teismelisi, seal oli rohkem kui 10 inimest silma järgi, võib-olla 12-15 inimest. Ma ei tea, kuidas see toimiks teiste inimestega, aga mina määratlesin enda jaoks, kes seal on. Seal olid vanemate klasside õpilased, enesekindlad tüdrukud, nendest mingil määral sõltuvad poisid, neil olid omavahel sotsiaalsed suhted, seda oli näha. Ja kui ma möödusin neist, siis nad tegid mulle flashmobi. Nad kõik hüppasid üles ja karjusid. Elagu saatan. Ja keegi neist oli teistsugune. Mõned ja hakkasid ütlema, ma ju ütlesin ära seda tee ja kasutasid ka roppusi, nagu neil on omane, aga mina ei saanud ju kaotada selles olukorras. Ja ma isegi ei aeglustanud. Ma lihtsalt möödusin nii nagu varem, aga ja ma lihtsalt ütlesin neile, lapsed, see on lihtsalt naljakas. See on ainult naljakas. Ja see tüdruk, kes oli seal kõige olulisem, kõige selline tüdruk pealik ja läbi hammaste ta ütles, kas tõesti ainult naljakas. Nii et antud juhul nad kaotasid. Ja siis ma ütlesin, jah, see on ainult naljakas. Ja ma läksin edasi. Need lapsed on rumalad.
Nemad ei ole süüdi, et 16. 17. eluaastaks on neil toimunud selline muundumine. Ma ei arva, et see ole lõpuni mõtestamata, sest kui inimene kasutab sellised sõnu, kui ta ütleb elagu saatan, siis ta teab, et Jumal on olemas. Ja ta teeb oma valiku. See võib olla kajutine valik. Ja te ilmselt mõistate, milles on asi. Mis juhtus lastega? Mis on lastega juhtunud, kes elasid Petseris ja kes oma elu alguses omasid sellist tugevat impulsi ja siis praeguseks jõudsid sellisesse kurba olukorda, mis oli nendega juhtunud. Meie foorum on väga oluline, meie juurde saavad kokku õpetajad. Meil on tugev pedagoogiline sisu ja suhtlus. See kõik on, meie töö on väga viljakas, aga need lapsed, need käisid meie gümnaasiumis, nad olid meie kõrval, nende 20 aasta jooksul nad käisid seal koolis. Miks nii juhtus? Почему тот искомый результат, который мы вот пытались сформировать в них, на сегодняшний Miks lootus nende inimlikustumiseks on nii nõrk? Miks see tulemus, mida me tahtsime saavutada, jäi saavutamata tänase päevani? Ja kallid kolleegid, ma ei kavatse vastata praegu nendele küsimustele. Ma tahan jätta need lahtisteks enda poolt. Ma tahan üle anda need küsimused iga ühele teist. Kus me olime? Kuidas meie seostume sellega? Mis meil ei tegemata? Ja see ei ole lihtsalt retooriline väljahõige. See ei ole retooriline rõhuasetus lihtsalt. See on meie pedagoogilise tegevuse küsimus, küsimused, mis peavad leidma lahenduse meie igapäevases töös. Selleks, et vähemalt meie ei kaotaks lootust sellele, et meie ohver ja meie töö ei ole asjatud. Ma tänan teid tähelepanu eest. Спасибо, отец Крязанов. Я напоминаю всем, что в воскресенье семинар 2 часа будет отца Крязанова, где можно будет задать Aitäh, isa Krisanf. Ma tuletan meelde, et pühapäeval toimub seminar kell 2 isa Krisanfiga, kus võib tale esitada küsimusi. Ma arvan, et meil on praegu aega üheks lühikeseks küsimuseks ja lühikeseks vastuseks kahjuks. Nii kaua kui te mõtlete, ma tahaksin kindlasti tänada tõlke. Svetozar, пожалуйста. Väga hea meel on neile tänu avaldada. Верно, после этого события думали, что могли ещё что-нибудь другое сказать, что было бы более эффективно или нет. Pärast seda sündmust te ilmselt arvasite, et te oleks võinud midagi veel paremat öelda, midagi veel tõhusamat. Kui teil oleks veel üks võimalus midagi öelda, kas te ütleksite midagi muud? Või kui oleks võimalus nendega suhelda näiteks 20 minutit, mida te siis neile oleks öelnud? Propaveduid na ulitsa точно не стал бы. Ma ütlen praegu väga vastuolulise asja. Ma ei hakkaks nendega suhtlema 20 minutit. Ma ei hakkaks jutlust pidama tänaval. Siis ei olnud pedagoogilist võimet.
Enamgi veel, pärast hiljem ma ei mõelnud selle peale, et ma oleks võinud neile öelda midagi muud. Siis ei oleks omanud pedagoogilist jõudu. Aga siin ma pidin muutma seda süsteemi. Seda šablooni oli vaja tekitada laste sisemise konflikti, mille lahendamisele nad oleks pidanud hakkama mõtlema ja see segaks neid. Ja sellel on palju tugevam pedagoogiline mõju kui teissugused vaimsed vestlused. Need lapsed on tegelikult süsteemi ohvrid. Töö nendega, ei, 20 minutit, ei, mina ei hakkaks nendega 20 minutit töötama. Hüpoteetiliselt mõeldes, kui oleks selline võimalus, siis tuleks seda korraldada süsteemselt, koos õpetajatega, koos lapsevanematega. Suur tänu. Üks lühike, väga lühike küsimus, palun. Selleks, et teistel oleks ka aega. Jah, ma sain aru. Teate, tihti peale mul tekib teatav tunne, kui ma kuulen mitte tsensuurset sõnavara, eriti laste suust, eriti haridusasutustes. Ma kindlasti ei jäta seda tähelepanuta, ma tulen rääkima. Ja lähtudes teie viimastest sõnadest, kas seda tasub teha ka vanemate laste puhul? Ma pean seda oma missiooniks. Ma sain aru, aitäh. On oluline teada oma kohta. Rääkides meie keelt, on oluline täpselt määratleda oma vastutuse määra ja ulatust, kus veel võib ja kus enam ei või. Nii et iga homo sapiensi hõimu esindaja peab väljendada oma negatiivset suhtumist sellisesse sõnakasutusse. Sest me teame, millised on sellisel sõnakasutusel tagajärjed isiksuse arengule. Aga oluline on aru saada ka seda, et last kasvatavad vanemad. Pedagoogidele vaid delegeeritakse vanemate funktsioon, siis kui vanemaid ei ole kõrval. Nii et me peame teadma seda piiri. Et kui ta ei lähe üle piiri, siis teid kuuldakse kindlasti. Saate aru. Suur tänu kõigile!